Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Diyan ka iya buni-bunian makapanggulalan ko na isa idida maranosong na panto na request ra ka na pagariya ka na ya si Dato Pahad. Kagi kon mambu idida na ikurmat yan inagu din yan di ipre na rin no. Iplilali lang sa yun kaya bulawan sa diren piyakat iyan. Aging ka iya si Ulikay ayakon din so kalambi iyan. Sa katikon na pamakinggan yung so tarapas na shirt lantong adi sumangkop sumagayan ko ranaw idol umarandang pamandag ubayabaw akakastiya marawista banid na itutangi sa sudi kasubuso Allah dakalamba isa tila na gudi din paawiyan sa wassalam. Papayo kakubo na mabibila ang buhat ko. Ustadi idala maakalasan na adunay doon tabo. Walalayon kaalolong buwao kanin o gagawi gudaw ka itabaw kapantunan na irata ay di inawatas na akaasasag ay di sa iibita sura noon na iutot tasogo inakalamba ang taong panasa ipanigibita naiipita tasura no na sa kapag pikiran ko iya maparoro ombakan ako gagawin daw ikada di nakatawang kuwawa keladan ko kiladan na iasandigan nati iginawa apat tayaan ko o kadiituwa na mambaw ka apayo o mindagat ko ako
sogon ka apumaka sa ding kago iro paro pamaang diskadar na ipangagan na stitorobe ikam orayo osotoro gnao ayamanan tadi inundu sa siru paro paka murandeg nasulo akana staka paketa adi mikau ko orandengan agenatana inadi igitu wa anamambaka itabuang kapantonan na iantona aalongani ikapiribuaw niladan na ikaw mararagay na ang bimunan na ay dadagaw dato pahade ikamau maasto o saragon na apu inayawon tapamana ikaduwa kamu si imana matangkal din na kiladan na kambe abelingan natumo ay seberako o kaadina na adepaya tuuna amiyang adina inakalimo o na kong kasa ididuda topa nadi kadena panggura o kaka kanugwa onoloka katiyan de manaya inande ni kure abagi ni ginagawa adik kamagat pagmaribun iyo ding kakapa nagdi eminitan de ko palada inaaidi duda tu padka agiya ide arrinare no o wag awakadri de to lilang ko ati kuning deto pade ikaw bulawan na sa adariyan na intan sa pikiriyan adiniya na ketigiran na ikiran tanto betuno inaparistesta aulik kaya agi mata idean idukala ambiyana adiyute pulalidi inasarikedi ikakuan ako kapang ginawa ita kalalansay sila dahino ubaka pamberate arintike na amapapuyong akong ka
pipikirang kaulana saragwa na dua raguna itagaganda ayoran na asara di kandura takot iya pasta din sa tigna sakadang ni kaubana akatamanan na akiladana bemberang ku sa gagaw kaidu ka alam biaka na anastari ka di kakawana ikamad ka aladin na sugido ini panagda ka da ako urona mabimban ka sa kabo iranong ko nasa kairang ang kono nakatamanan na sarana inaido ka ala ang biakan na astarig di ka dinakawa karo-karo ba ako kilaba ka ako di ka petindagi tanong ko sa aladaka ka umahalin na sobeta itamaalin na so o bango na nakagumakas-sambi iso lang itagusto no pa ka umakang nakalipate nawang ka akalambis agiya ilalako iyamad ka aladin na sogdaw nga aini pang nagdakan na tadakurundi anamabimben ka sa kamana sudikara awamin itaatakakakupuso aong mawawo pamikiran na inaidedo na akalambi na sarigadi ka din kawa kahit pa sumaya ka na iya ko din na mabimben sasalakawa arang bayo nga aidu kalambi akang aong mandi ko mailay sa tangkaan so salungan o manadi makat kasana apasulukan na sinapas inapugulan na si buguka o mandi ka makatagsat naman ako de ay nakilabas ta kapipikir ako ron nakaayak at tao korona na iabim benas na isa inaido ka ala ang biakan na obar kakidan sala kaya rinarinaw na apamamakinagka inataguran ka asa pikir na iniduduto pada sagiya ilalaku sa aribo ng sayang dahil nasalamara ka kalambi at iunid ito